Y cómo no sentirme orgulloso de mi trabajo. Si miren nada más qué hermosura. Por donde lo mires está hermoso. Aquí cuidamos hasta el más mínimo detalle. Mira nada más qué hermosura. Qué preciosura de trabajos. Y no es que la gente no pueda hacerlos, sino que para llegar a este nivel se necesitan muchos años. Mira nomás qué hermosura. Una chulada. Este tipo de trabajos, por donde los mires, no le encuentras detalles. Porque para hacer este tipo de trabajos, no se consigue de un día para otro. Se necesitan años de experiencia. Miren nada más qué hermosura. Una chulada.